إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Уггар хьалха сайга, тӀаккха шуьга весет ду Делах кхерарца, Делах кхераре кхайкхарца, Делах кхерарца амар дарца, хӀунда аьлча Дала массо а муъминах кхайкхам бина боху, хӀай Делах тешаш хилла долу нах, шу Делах кхерийла, Цунах кхера хьакъ ма ду, шу далний ла ма лойла, шу бусулба долуш бен. Иштта кхечу аятахь вай мархи бутт вайна фарз бина тӀебуьллучу хенахь вайна хийлаза Дала а дина и аят, Дала боху: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Массо а муъмин нахе кхайкхам бина боху, ша массо а муъмин стаг ву, тӀе тидам бахийтина, бохург даа дезаш хӀума ду-кх Дала Къуръан чохь, хӀай муъмин нах аьллехь. Шуна ша мархи бутт, ай буьззан бутт, тӀебиллинера ша фарз бина, иштта шул хьалха дӀабаханчарна и фарз барх терра, хӀунда иза لعلكم تتقون, шу Делах кхерар дацара те, шу Делах кхерар совдер дацара те. Иштта Дала вай мархи бутт тӀебиллина коьрта Ӏалашо, вай дин дахал, я ам ца юуш лелахь а, я хи ца молуш лелахь, кхидолу хӀуманах юхакхетта лелахь а, и хьоькхуш экъадалахь а, амма Далла вайна эцу мархех лууш дерг, иштта кхийолчу хӀуманах лууш санна, Делах кхерар ду вай. Вайгара и балха бечу заманчохь вай Делах кхерар. Масалан, ХьажийцӀахь эмкалийн и яа, шайна а яа, иштта къечарна, пекъаршна, царна яа е аьлча, аятехь а боху Дала: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Далла оьшуш дац шуна боху аша эмкале йина, дӀасайоккхуш йолу эмкале. Делиг кхочур долуш дац шуна, Далла оьшуш дац шуна шу цунах долу жижигаш а, я цӀийш, амма Делиг дӀакхочуш, Далла иза балхах оьшуш хилла йолу хӀума, التقوى منكم, боху Дала, шу Делах кхерар ду, шуьгара Делах кхерар. Ай, иштта муьлхха Ӏамалехь а Далла вайгара лууш дерг, и Ӏамалш вайна тӀейохкучу хенахь Делах кхерар ду. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла, шайга весет де аьллачу хенахь: عليك بتقوى الله فإنه رأس الأمر كله. Ша хьоьга весет до хьуна Делах кхерарца, хӀунда аьлча Делах кхерар ду хьуна массочу белхан уггара коьрта хӀума. Уггар коьрта болх болун дела Элчано амар деш хилла, Далла амар деш хилла, Дала кхойкхуш хилла Делах кхераре. Аса Делах кхераре меттиг билгалъяьккхина вайн, хийла стаг нахана юкъахь кхоьруш, ша ваьлча хуу лелош, я тӀехьаьжча ма чӀогӀа Делах кхоьруш стаг ву аьлла хетар долуш, шайн гуш хилла агӀо чӀогӀа хаза йолуш хуьлу, амма Дала Элчано вайна билгалдаьккхина: التقوى ها هنا бохуш, Делах кхерар даг тӀе ишар еш, Делах кхерар даг чохь ду хьуна аьлла. Даг чу Делах кхерар да ма деззара чу деанчул тӀаьхьа, и Делах кхераре лар асар тӀаккха гучуьйр ю вайна, вай бедаршкахь, вай духаршкахь, вай юьхьӀаьмашкахь, вай лелош долчу хӀумангахь, вай олуш долчу хӀумангахь, вай балхашкахь тӀаккха и Делах кхерар да ма дезза даг чу деанехь, и стагана тӀе ма хьаьжжина хуур ду, и Делах кхоьрушчарех вуй. Делах кхерар коьрта хӀума хӀунда ду, иза Делах кхерар сов даккха хӀунда гӀерта вай аьлча, массо а бусулба стагана шайн дахарехь, дуьнен чохь, эхартехь, ялсамани кхаччалца оьшур долуш хӀума и долун дела. Хийла стаг хуьлу, шайн ма чӀогӀа аьтто ца хуьлу бохуш. Ма ша нах сан лела до хӀума кхидолчара сан къа а хьоьгу, амма нехан болу аьтто бац аьлла. Цуьнан Дала амар дина, цуьнан иза а кхайкхина: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Муьлхха стаг Делах кхерахь, ша цуьнан болх атта бийр бу хьуна, я цуьнан белхашкахь аьтто ша бийр бу хьуна боху. Айа Делах кхерча. Цхьаволу стаг хуьлу, Цхьацца жима хало тӀе ма еана, я цхьа жима мацалла тӀе ма еана, я цхьа жима рицкъах дӀа ма хьаьдда, сан дан хӀума дацара, сан даа рицкъ дацара, я сан дан хӀума дацара бохуш, шайн ма-луъу лела гӀерташ. Амма ишттачаьрга а Дала амар дина: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Муьлхха стага Делах кхерарх, цуьнан халчу балхах, цуьнан халонех хьалхавалар ша лур ду хьуна цунна, иштта ша цунна рицкъ лур ду хьуна, цуьнан ца моьттучу агӀора. Ай, шен цхьа жима гатто ма хила, шен ма-луъу лела ца боху верг, мел чӀогӀа гатто адамех хиллехь а, Делах кхера аьлла-кх верг. Делах кхерча, гаттонера арадохур ду, рицкъ ша лур ду боху. Муьлхха стага Делах кхерахь, цуьнан дуьнен чохь цо летийна долу къиношна гечдо цунна. «ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا». Муьлхха стаг шух Делах кхерахь а, ша цуьнан къиношна гечдийр ду цо, ша цо яьккхина хилла йолу ял сов йолуьйтур ю цунна боху. Элча волу заманчохь Ӏавф бин Малики тӀевеана хилла элчанна, шен доьзал керстанчарна каравахана-кх, ша хӀун де, цуьнан нана чӀогӀа гӀайгӀанехь ю аьлча. Элчано аьлла цуьнга, ша хьоьга, шега хӀун весет до ахь аьллачу хенахь, ша хьоьга весет до, иштта хьан цӀахь йолчу хӀусамнанийн Делах кхерарца, собаре хиларца. Иштта аша ала ала шуна: «لا حول ولا قوة إلا بالله» бохуш долу дешнаш, я дикачу балхахь аьтто бан, я вочу балхахь юхатоха цхьанний ницкъ ма бац, Дела ша воцучуьнгахь бохуш долу дешнаш ала аьлча, жима хан ялий, иза керстаге каравахана хилла волу хӀокхеран доьзал 100 эмкал ялош веара боху. Цигахь иштта гӀопал хиллачу хенахь церан карара ваьлла и, церан 100 эмкал ялош ван веара и боху. Ай, Делах кхерчий, собаре хилчий хуьлуш хилла долу болх вайна билгалбоккхуш, иштта элчано вай кхойкхуш хилла цига. Муьлхха стаг Делах кхерча, вай хийлазза аят даладо вай: «إن الله مع الذين اتقوا», аьлла. Делах кхерахь, баккъала АллахӀ Дела Делах кхерчаьрца ву боху. Ай, Дела вайца хиларал вайна чӀогӀа оьшу, Дела вайца хиларал вайна чӀогӀа хьаште йолуш хӀума хӀун ду? Дела вайца хилча, вай хӀун хуьлу? Вай хьажош хилла болу бӀаьргаца Дела хуьлу, вай кховдош хилла долу кигаца, вай боккхуш хилла болчу когаца, массо а агӀора соьца Дела ву бахарел доккха хӀума дац. Ай, соьца Дела, шайца хӀоранца Дела хила лаахь, Делах кхера дезаш ду-кх вай. Делах кхераш хилла волу стаг Дала шен безаш берш иш бу хьуна боху. «فإن الله يحب المتقين», ва баккъала АллахӀ Дала, Дела, Делах кхоьруш хилла болу нах безаш ву хьуна боху. Цул доккха хӀума, Далла шаьш дезаш хиларал доккха хӀума хӀун ду? Деле дезаре вайна, вай сатуьйсуш делахь, оцу Делах кхера дезаш ду-кх вай. Кхечу аятехь боху Дала: «إن أولياؤه إلا المتقون». Иза Делан гергара нах ма бац хьуна, Делах кхоьруш берш бен. Ай, Делах кхерчий бен стаг Далла герга воьдуш вац, Делах кхерчий бен Дала шайн гергара стагах дӀавазош вац. Ай, Делах кхаьрнарг бен гергара стаг вац, Делан гергара стаг бен кхоччуш Делах кхерар вац. Ай, иштта Дала кхечу аятехь билгалдаьккхина вайна, кхиболу нах гӀайгӀане хуьлучу хенахь, кхиболу нах кхерамехь болчу хенахь, ша кӀелхьарбохуш хилла болу нах билгалбаьккхина вайна: «وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون», боху. Ша эцу жоьжахатех, жоьжахатин цӀарах кӀелхьарбохур бу хьуна, муьлш бохур бу? «الذين اتقوا», Делах кхоьруш хилла болу нах. «لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون». Наха кхоьручу хенахь, наха гӀайгӀане болчу хенахь, я гӀайгӀане хир бац, наха кхоьруш болчу хенахь, я кхоьрур бац, я нахана гӀо боху тӀебогӀучу хенахь, я гӀо боху царна тӀе а богӀур бац. Уьш муьлш бу? Уьш Делах кхоьруш берш бу уьш. Иштта кхин сов ваьлча, кхин хӀун дика хир бара те, стаг Делах кхаьрча, кхин хӀун дика хир дара те аьлла, ойла йогӀур ю-кх вайна. Дала боху: «إن المتقين في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر». Цул бусулба нахана, муъмин нахана сатийсаме долчу аятехь, цул дукха чӀогӀа аят муха хир дара те аьлла хетар долуш аят ду иза: «إن المتقين في جنات ونهر», боху, Баккъала Делах кхоьруш хилла болу нах хир бу хьуна, Делан ялсаманешкахь а, Делан татолаш, хиний, моззий, шурий, маларий татолаш йистешкахь. في مقعد صدق, лакхара хила йолчу меттигахь, тоьлла хила йолчу меттигахь, عند مليك مقتدر, массо а хӀума шайн долахь хила волчу АллахӀ Дела, массо а чу хӀумангахьа ницкъ кхочуш хила волчу АллахӀ Далла гергахь хир бу хьуна аша, иш муьлш бу, иш Делах кхоьруш хила болу нах бу уьш. Вай дуьххьара аят дӀадолучу хенахь, шу Делах кхерийла, цунах кхера хьакъ ма ду бохуш аятехь вай хьалха а дала а дина, Ибн МасӀуд олуш хилла-кх, Делах хьакъ ма ду кхоьруш хила волу стаг муьлха хир ву аьлча, оцу Далла муьтӀахь хир ву и боху, цкъа а Далла Ӏеса а ца волуш. Дела хьахош хир ву иза цкъа а вист ца веш. Иштта Дала шайна делла хила долчу шукарна, шайна делла хила долчу ниӀматан шукар деш хир ву иза, цкъа а и шукар ца деш ца Ӏаш. Ай, Делах, Далла даим муьтӀахь, Дела даим хьехош, Далла шайна делла долу хӀума Дала деллий хууш, иза балхахь шукре хир ву иза боху даимна. Цундела хӀара мархи бутт вай кхобучу хенахь, вай яам ца йиъча хала дуй хаьа, вайна хала дацахь а, къаьсттина цхьа беза белхаш беш хила бу нах, я аренгахь, я кхаш тӀехь, я цхьа заводашкахь болхучарна, царна хала ду шуна, вайна жима аьтто далахь, амма хала дуй хаьа, меца хуьлий хаьа, ницкъ боций хаьа, хьогалла хуьлий хаьа, къаьсттина цхьа йовхачу меттигахь белхаш беш. Амма иза балхах, и шайн, цуьнан Дала, и цуьнан лууш дерг хӀун ду хиъна? Элчан хьадисе тӀе а тоьжна: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», боху. Муьлхха стагга мархи бутт цо кхабахь, ийманехь, Делах тешаш волуш, йоле са а туьйсуш, цо мархи бутт кхабахьа, цуьнан дӀадахана хир долчу къиношна гечдийр ду-кх бохуша, иза ойланца и марха кхаьбчахьа, мелла кхабар атта а хир ду вайна. Кхин вай кхайкха лууш дерг хӀун дара? Масалан, мархи достучу хенахь дукха яамаш кечйо-кх вай, тхан инзаре дукха харжанаш а еш. Амма е аьлча ма хьо тхан Ӏийда дӀадаккха кхол олу, амма кхин гӀолехь дерг хӀун дара? Иза мархи бутт, масалан, ша йойур хир йолчу харжана, масалан, пхоьалгӀа дакъа, хонца караьчий пхоьалгӀа дакъа, Далла, Делан элчане агӀор дӀахьажадо-кх, пхоьалгӀа дакъа мукъане и мархи бутт бахал миска стаге яам яийча, я миска стаге яам эцна, и дӀаяьхьча, я и чу кхайкхича, я шайн гондахь берш, я шайн гергарнаш, я шайн безаш берш, я ша везаш берш чу кхайкхина, цуьнан марха дастар гӀолехь дара-кх вайна. И дастийтар, хӀунда аьлча, иза муьлхха стагга цхьаьнгга марха дастийча, цуьнан хуьлуш йолу ял хуьлун дера. Амма вай ерг таронаш, ерг харжанаш хьажийна ю, марха достучу денна. Иза марха достучу дийнахьа мархи бутт дӀабаьлла а хуьлу. ХӀунда аьлча важа бутт тӀебеача бен марха даста йиш яц вай, марха бутт дӀабаьлла хан ю и доста хан. Им дика ду, марха достучу хенахьа, и вай Ӏийда дуй хаийта, и нахана, къаьсттина берашна, и марха досте вай бусалбашна Ӏийда дуй хаийта, дика хӀума ду. Амма цул иза а долуш, кхин а сов вайн довла ахьа, мархи бутт бахал, марха досту нах чу кхойкхуш, и цӀа агӀор харжанаш яр, Къуръан дукха дешар, къаьсттина буьйсанна гӀовгӀачу Дала диканиг хезаш, хезачух пайда оьцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.